Kohima, 5 akotsür minute 50 atongba den külemi tanü Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang yamai agütsür, osang azünger Aben Longkumer. Tongti osangtem, Nagaland Governor La Ganesan-i Ayushman Bhav campaign tenzüktsü. Sorkar ajanga PM Ujjwala Yojana meralaka aotsü telemtet temelaba agütsü. Aser Nagaland sorkar ajanga Dimapur aser Kohima nung hotel temaba jenjang nung terenlok bener arutsü tenangzükba agi. Osang tapensa yamai agütsür. Nagaland Governor La Ganesan-i yashi Nagaland State atema Ayushman Bhav campaign tenzüktsüogo. Iba campaign ya linük ajunga nung tir Droupadi Murmu ajanga Ayushman Bhav tenzükba sentong nung shilem ka lir. Raj Bhavan Kohima nung state level sentong alidang Ganesan-i Ayushman Bhav ajanga linük nung nübur ajak nem temang anema alitsü aser anebaluyim tetoyuba aser teyari agütsür ta ashi. Pai ashiba agi temang anebalutsüji nisung ka taküm asoshi fundamental rights lir aser iba Ayushman Bhav ajanga state nung health service tajungba akümtsü yimlar ta shia liasü. Ayushman Bhav mapa küma takok angutsü asoshi nüburtem lokti balala ajaki temulung agüja shilem agitsü Governor-i ajungshi. Chief Minister Neiphiu Rio-i ashiba agi iba Ayushman sentong ajanga state nung temang anebaluba ren tajungba akümtsü aser yimtsüng ajak nung iba sentong ajanga nüburtem ajaki temang anebaluba tsütsü tali temulung agüja aotsü tamang lir ta ashi. Rio-i ashiba agi iba Ayushman Bhav ya Sustainable Development Goal 2.23 atema tongtibang shilem ka lir ta ashi. Maneni Health Minister P Paiwang Konyak ajanga Ayushman Bhav kübok tongtibang shilem asem shia liasü. Ayushman Aapke Dwar 3.0 ajanga September 17 nungi tenzüka PM-JAY scheme kübok nüngdakba pur eligible beneficiaries ajak nem Ayushman card agütsütsü ta ashi. Ayushman Mela nung hapta shia health mela Ayushman Sabha kübok agütsü aser yimtsüng aser ward ajak nung October 2, 6 nung iba Ayushman daksendaklokba tali rajema angatettsü atema awareness sentong agütsü ta shia liasü. Centre sorkar ajanga Pradhan Mantri Ujjwala kübok tetsür nem LPG connection agütsüba scheme temelaba agütsüogo. Yashi Union Cabinet senden sülen media den jembidang Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur-i ashiba agi New Delhi nung financial year 2023-24 nungi 2025-26 kübok küm asem tsüngda nung LPG connection 75,000 agütsüba shia liasü. Pai ashiba agi iba scheme atema senotsü ajak agi crore 650 lir ta ashi. Thakur-i ashiba agi Ujjwala beneficiaries ajak nem stove aser mezüngbuba refill agütsü, sorkar ajanga e-Court Mission Mode Project Phase 3 approve asü aser ibaji Central Sector Scheme ama küma küm pezü tsüngda nung inyaktsü aser iba atema senotsü financial outlay ji crore 7,210 asütsü ta metetdaktsü. Nagaland nung hotel 4, 5 star hotel akümtsü atema tenangzüktepba saintsü liasü. Iba tenangzüktep ajanga Nagaland nung tourism kanga renloktsü, Dimapur Tourist Lodge nung mall tena 4, 5 star hotel ka aser New Millennium Kohima yanglushitsü. Iba mapatong tenangzüktep ya Public Private Partnership kübok Tourism Department aser Hotel Polo Tower telok tsüngda agi aser Director of Tourism Kudosi M Rio aser CEO and Director of Hotel Polo Tower Group Deval Tibrewala nati Minister Tourism Temjen Imna Along lia iba tenangzüktepba sign sütepa liasü. Dimapur mapatong nung top accommodations, multiple dining venues, entertainment center aser retail shop alitsü, külen Kohima mapatong nung business aser leisure oli orar atema temulung agüja inyaktsü. Item mapatong ana ajanga Nagaland nung tourism ajungkettsü aser rongsen kitsüng tsütsü terenlok alitsü. Tourism Department aser Hotel Polo Tours Group nati mapang telatet nung mapa tajungtiba inyaktsü nangzüktepbago. Minister Tourism Temjen Imna Along ajanga ashiba agi iba mapatong ya Chief Minister Neiphiu Rio state nung tourism tajungba renloktsü mangdang ataloker ta shia liasü. Iba ya Akashvani Kohima, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube ajanga angatettsü akok. State Commissioner for Persons with Disability, Tono Nakhro ajanga social media ajanga nüburtem people with disabilities atema tebilemba misconception melenshitsütsü tashi lir ta shia liasü. Commissioner-i yashi Kohima nung State Commissioner for Person with Disabilities ajanga ayongzüka Workshop on Media and Disability alidang shia liasü. Nakhro-i ashiba agi aiben mata mapentsürtemji tesülen atsüngzüka toktsür aser nüburtemi parnok asoshi timesü parnoki kecha mesütettsü ta bilema sendoka toktsür. Anungji iba ama mapa aser tebilemba nungi nüburtem nem tali rajema angatetdaktsütsü atema awareness sentong balalatem nüngdakba shia liasü. Aser media ajanga item awareness asoshi mapa tulu inyaker ta pai maneni shia liasü. Project Serve Safe Food kübok yashi Kohima nung National Association Street Vendor of India, NASVI den yaritepa Food Safety Authority Nagaland ajanga lenmang nung chiyongtsü ayoker nem training agüja liasü. Head of Branch Corporate Affairs, Nestle India Limited, Subrata Banerjee-i ashiba agi Nestle India ajanga NASVI teka amteper lenmang nung chiyongtsü ayoker street food vendors nem chiyongtsü anepalua wazüka yua aser merüka amshitsü teto yuba agütsür. Pai ashiba agi iba training ajanga chiyongtsü anepalua ayokba dang masü saka iba ajanga taküm koda tajungba nung liyonga aotsü indang teto yuba agütsür ta ashi. Joint Secretary Health and Family Welfare Nokja Sashi-i lenmang nung chiyongtsü ayokertemi safe hygiene benshitsü ayongzük. Kechiba süra item chiyongtsütemji tanur tain ajaki alia ajir, anungji chiyongtsü ayokertemi tajungtiba nung merükteta amshitsü ta shisem. Administrator Kohima Municipal Council Lanu Senla-i vendors ajak dang tajungtiba nung chiyongtsü ayoktsü ajungshi aser food safety training aser certificate tongtibang indang shia liasü. Yashi Niuland District kübok aluyimer nem modern technologies balala amshia angu metsüba training tesayuba agüja liasü. Iba sentong nung Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana National Fisheries Development Board ajanga fund süa tesayuba balala training agüja liasü. Training nung atenertem dang tzü koma reprangtsü, anepalutsü, dissolved oxygen aser iron content item ajak indang tesayuba balala agüja liasü, aser tatenertemi tangazükba jenti ka liasü. Iba sentong nung yim pungu nungi angu metsür parnok 25 agi shilem agia liasü. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. Nagaland Governor La Ganesan-i Ayushman Bhav campaign tenzüktsü. Sorkar ajanga PM Ujjwala Yojana muraloka aotsü temelaba agüja liasü. Aser Nagaland sorkar ajanga Dimapur aser Kohima nung hotel temaba jenjang nung terenlok bener arutsü tenangzükba agia liasü. Tanü osang yangya temer maneni asenoki tebur ola ajanga tekülem ken atenba angati.